Mòru bon dia! Felis dia aya na Hulanda. Felis meinta aki na Kòrsou den dushi sol aki shonnan. Wèl wèlkòm huntu ku nos e plataforma ku ta kibra kaya awe. Awe nos ta ban mustra bo kon tur kos ta kana riba kaya aki na Kòrsou. Anto mi ta live kawe for den outo. Pendiente pa e koleganan tambe ku ta join mas aki ratu. Mi ta bai vota ku e promé e promé invitado di nos awe mi ta bai vota kuné. Ke men di keda pendiente un bes aki mi ta shock bo. Un bes aki bo ta bai haña e kos mira kaminda nos ta mustra bo semper bai e transparensia e stret ku tur hende. Ey, welkom serka nos, bon bini riba plataforma, danki ku bo ta honra nos ku bo konfiansa. Kòrda ku semper bai, lokual ku nos ta pidi bo hasi ta share, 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 anto like e programa. Share e programanan pa mas hende por mira. Mi ta mira mesora kaba ku un kandidat hende ta subiendo huntu ku nos pa wak nos live for riba kaya, anto mi ta pidi bo pa bo por share tambe. Netty, ban pa bai. Netty ta subiendo un beishonan, Netty tambe ta drenta huntu ku nos. Pa asina nos ban kubri e dia di awe for di Kòrsou. Segun mi, mi no sa sigur, pero segun mi ta promé bia ku un media Papiamentu, inisialmente di Hulanda, ta bin kubri elekshon aki na Kòrsou na Papiamentu di Hulanda. So, por ehèmpel, awor aki tin par di hende di NPO aki bou nan ku tambe ta kubriendo elekshon, trahando un dokumentario pa e lus di òktober. Comentario cu por ta poco pica bo sa no, pero segun mi den nos hendenan ta nos ta prome media cu ta haci esaki. Awe pa mi ta dia di kime momo. San tata a bisa cu pa mi periodo aki ta carnaval, awel segun mi awe nos ta ban kime momo. Anto mi ta spera cu abo ta hunto cu nos fo'i meinta te ora nos caba den oranan laat nei pa kime momo. Shonnan hopi regla awe pa cu distancia social, mi mes tin mi mondkapje ki nan pone, pakiko ku ta mi dale mesora, anto asina asina nos por ta safe serka nos hendenan ku nos kombersá kuné awe. Awe mas ku nunka mi tin ku bisa bo ku ami lo probechá kana òf ami lo kana ku mondkapje, anto kisas mi ta esun ku ta kere mas den e kos ku yama covid ei, pero mi ta mantené mi mes na e reglanan ku gobièrnu ta stipulá. Bo kidau. Ke men di keda pendiente pasobra ku un bes aki nos ta ban laga bo mira e promé urna. Anto ta simpel, nos ta laga bo mira e promé urna aki pasobra ku nos ta bai vota ku un parlamentario awor aki. Saludo mi amigo Aldrich Hermelijn. Tabata biba djis banda e urna kaminda nos ta bai aki. Si e tabata biba aki na ainda ora nan a sinti laña primisia. Mente pendiente, pendiente, pendiente pa nos prome voto di un parlamentario. Ta spera ku despues di elekshon aki lo ta parlamentario ainda. So si no ta parlamentario boso no ta bin sinti su falta masha hopi mes. Pero ok, nos stay, nos ta bezig ta parkeer e auto. Ah, bo dushi sombra parkeer bij Jackie yo. Bon pari tam, bon pari drive aki grandi. Para auto ki nanan. Anto pa nos ba, pa nos bai topa ku nos. Ah no, ito foto mas di, nee wak. Wak un rato. Mira, mira parlamentario si de bai. Mi wak si ta kos rubes ami ta haciendo. Pero ta foto no otro urna ki banda nan. Mas ku urna, ami wak si tin mas ku urna ki sigo mi. Ami ya kore drenta un un kurai. Ok, dos kol di neanchi ki ora ei. Nos ta den Salzbachweg. Nos ta den Salzbachweg. Mi ta mira tres kol neanchi ki. Um, esaki ta Sint Joris College. Mi ta pendiente pa mi lora. Si bo sinti mi ta baila un tiki, no ta kan kan di Gio mi ta bailando, di GB mi ta bailando, pero ta simplemente ta den e burakunan ku mi ta baka ta bes asina aki, segun ku mi ta kore riba e kaminda. Sa e e jingle di a GB Doran kan kan ku GB Doran, awe mi ta trempan malanta ta kanta gosi punto Cynthia. Mi ta trempan malanta ta kanta kan kan ku GB Doran. Ami ta hisa auto pone kinan un rato asina aki. Mi ta pone dje asina aki. Un tiki asocial. Senan pordona mi. Pa nos por ba bai liye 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 liye. Mi wak si nos camera ta bira bo. Camera ta bira pero nos ta acostumbra bosan cu nos ta traha dje asina aki ke mendi nos ta bira ele bek. Pa asina nos por mantené bosnan bon informá. Sí, mi gusta jingle inmensamente. Jingle di Kan Kan Chiquito Jan, el a, el a impaktá pa ami um, den e periodo aki. Awor, ok, nos a yega, nos tin nos promé invitado awe, anto dikon e invitado aki? Paso e tabata promé invitado riba nos plataforma tambe. E nos a habri kuné, awel riba e dia aki ta kuné nos tin ku bota komo promé hende. Steven Walroud, kon ta ku bo? Kon ta, kon ta, Javier. Bon dia, frisse morgen. Frisse morgen. Laga mi ku mi masker di auto, wak ami, wak ami. Laga mi mantené, mi a bisa den aire mi ta mantené mi distansia sosial, laga mi kumpli kuné i tambe ku e masker pa evitá ku hende ta pensa ku nos no ta kumpli ku regla. Sí, ami wak. Mi no tin masker di par, ke mende mi tin ku bisti esun di ku mi ta haña na Hulanda ya, barat aki. So mi no haña masker ni t-shirt ni nada di par, bo komprende? Entrevista mi ta regla koe pa Ah, sí, no? Entrevista. Entrevista ku riba dje. Steven, ko bai? Nos stay, nos stay, nos stay. Nos ta kla pa bai vota aki. Mhm. Nos kita e pdv man. I pa nos bai uh, sigui e dia aki, so e ta bai dira un dia pa ya futuro di Kòrsou, meneer, mi ta mire. Sí, no? Kada elekshon ta importante, pero e elekshon aki eigenlijk ta mas importante ku dies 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 su elekshon. Bo sa mi por kompartí parti di e pensamentu aki ku bo. Um, anke segun mi elekshon aki, si bai parti di anke segun mi elekshon aki, kon ke sali ta un direkshon e pais tin ku bai, e pais ta bai. Anto e e partido ku ta gana elekshon aki yama Partido Koho. Bo ta kere esei? Um, bon, e strategia di kampaña. Um, nos a hiba e strategia paso de facto esei ta e choice ku bo ta bai hasi. Choice ku bo ta bai hasi ta bai marka si nos tin un laga nos bisa souiso e koho ei ta keda drai rondó di nos. Si bo ke un koho laga nos bisa ehekutá sin muchu problema i sin muchu konflikto ku Hulanda, anto bo mester bai ku e partidonan ku por traha bon ku Hulanda. Esei asina ami ta mira. Awor, awor, mi por puntra bo kua partidonan so bo ta bisa oke bo san ke djesun awe, ke ya bo tin dole kabes, pero. Bon ya, esei lo ta ideal si, pero esei no ta realístiko i bo no ta mira tampoko esei reflehá den e pueblo. E pueblo ke mas partido hinká den e proseso pa traha ku Hulanda i nos ta respetá esei. Awor kua partido un hende lo no mester vota p'e otra be? Bon, tin tin partidonan ku ta hopi ekstremo kontra i lo mi no rekomendá vota pa partidonan ku ta ègt kontra di trahamentu huntu ku Hulanda mirando e krisis ku nos ta den i tambe mirando e prosesonan di kambio ku nos tin ku bai ehekutá. Un ta prosesonan fásil. Dus tin hopi trabou nos dilanti. Dus mi no ke desrekomendá niun niun partido pasobra den un demokrasia nos ta biba tur hende tin un opinion i tur hende por tin su aporte, pero mi ta kere si ku partidonan ku a sa di traha ku Hulanda, negoshá ku Hulanda, ta fuerte ora ku tin mester. Esei nan sigur por tuma na mesa, por tuma, laga nos bisa, haña nan lugá na mesa. I esnan ku ta fuertemente kontra, mi ta deseá pa nan ta den posishon, den oposishon, pa asina vigilá henter e proseso ku hopi falta. Pasobra at the end of the road, ta nos tur tin ku mantené nos nos outonomia. Esei ta importante pa gran mayoria di e pueblo aki, menos esunnan ku ta vota pa komun. No, pero tin esunnan ku ta bai pa independensia tambe. Tin esunnan ku ta bai pa independensia. Si, si. Awor, awor, um. Esun di akselerador. Si, ta ei, deskribí, si. Si. Awor, Steven, um. Den e kampaña ku nos ta finalisando awe aki ta tin hopi atake riba bosnan i mester bisa ku te asta hopi diferente partido a ekspresá ku nan lo no ke traha ku par i tin di nan ku a keda laba meimei i nan ta ni karni ni piská. Kon komo un politiko e kos aki ta wòrdu aseptá aserka bosnan i komo ta deal komo tin ku deal ku un kos asina aki? Cosa mas tin ta pensa hopi e ultimo elekshon, kada elekshon e koki ta bin traha ku par si òf no. E elekshon aki ami a purba di duna un definishon kiko ke men traha si òf no ku partido par. Heri, e partido par ta nifiká algu ku bo ta traha kuné òf bo no ke traha kuné. Kiko e algu ei ta? I mi a bin analisá ku e algu ei ta gewoon de middenweg. E loke. Mayoria di hende den sierto posishon di ku mester tuma un desishon, loke mayoria di hende lo tuma komo desishon, esei ta e desishon di par, esei ta e desishon di e mayoria ku ta pensa, mi kier sa lógiko i ta pensa den den realidat. Konta, konta, konta. Ey, ya fe. Bon dia, bon dia. Kò bai? Laba bai vota aki. No. No? Awor no sube vota. Ok. Ainda no sube. Pa ke meneer ta vota? Ami, Kòrsou di Osu. Mi ta vota pa Manuel Catalina. Manuel Catalina. Mi mes persona. Bo mes persona. Ok, éxito. Danki. Ma ke bo ta vota pa Steven no? No, no. Steven tin ku sigui kana bai kas. Kana. Amo bisa nan bai mondi. Bai kas, no ke bai mondi. Sí, No, Steven. bo ke mi bon sí, bo ke mi bon Sí, sí. Punto ta ku Partido par ta brinda hopi hende e konfiansa ku nan ta kana den un manera ku nan ta haña lógiko segun òrdu, regla, norma, balor. Pone mi ta kere esei ta e parista òf hende ta papia over di Ora di mes bo ta yega na e punto kiko men no traha ku par. Sí, pero a la bes bo ta tin antes yega sali un spot basta fuerte bon. Por cierto un entrevista ku man hasi tambe nan a kòrta pida di dje usa nèt a pida ei ku señora Emily de Jong Elage pero despues tambe a sali un spot pa tuma nota ku boso ex lider un bes mas ta ekspresá pa e no ta par mas. E koki tin bai tin efekto bo ta kere riba boso? No, pasobra nan a bisa e kaba ta un grabashon bieu ku nan a kue di señora Emily de Jong Elage. I wak, kada lider di partido tin su koló i tin su estilo. Emily de Jong Elage tabata tin su estilo. Por ta su estilo ta lanta meinta, gloria su kurpa i bebe un kòpi te. Anto pa señor Rhuggenaath ta bebe un kòpi kòfi. Pero ta e mesun sustancia kayente nan ta bebe. Pasobra mainta nan tur dos ta bebe algu kayente. Por ta señor Eis ta bebe un kòpi chocomel kayente. I anto, dus kada un ta un tiki otro. I señora Emily de Jong Elhage den su kurason ta keda un parista. Pasobra eenmaal un parista bo por kambia komo parista. I e organisashon a keda mes. Solamente e a bira mas mayor di edat, anto tin e mesun generashon den nan pik di nan bida nan ta dirigí e partido. Dus señora Emily de Jong Elhage tambe den su pik di su bida e tabata dirigí partido par i nos awor aki tin mes ongeveer mesun edat i den nos pik di bida nos ta dirigí e partido. Wak ami kombersá ku un kolega di bo tin un rato asina aki. Ene martes kua bai? Gosto bon? Si, nos ta ei. Bo kabi vota? No, no. No? Un vota? E tarea tabata ta den urna 25 aki, e tarea di observador. Ok. Tin ku bisa bo un trabou masha profesional. I e hendenan, hendenan ku ta hasi e posibel, naturalmente politikonan tambe ta hasi e posibel, poniendo nan mes disponibel, pero e trahadónan ku ta akinan fo'i minta trempan i lo keda te anochi lat kontando kada un dje votonan pasobra esei ta demokrasia. Kada un siudadano tin un voto, kada un voto ta un stem pa e pais aki. Nos ta kontentu. Nos ta kontentu. Bo ta kontentu ku e kampaña bai tambe pa bosan? Sumamente kontentu. Laga nos bisa un kampaña dotá. 21 hende riba un lista kompletamente dotá, presentando kada bes di nobo ideanan nobo, ideanan di bèrdat konkreto pa nos pais. Anto mi ta bai kere ku awe si nos a pronostiká Kuater asiento pa nos mes, mi ta mira e ta bai bira ainda mas tantu ke esei. Hende nan mira ku pen atra. Sí. Ta nifiká ku Yuchi Bunita manda bo aki tin futuro. E tin futuro sigur. Nunka nos no duda den esei. No laga abo ku ta mira e e pida video aki, no laga niun hende pone bo kere ku Kòrsou no tin futuro. Kòrsou tin futuro pasobra yu Kòrsou ta dotá. Awor Steven ta bisa mi ku e koho ta hopi importante pa Próximo gobernacion. Pa mi spliké den mi mes palabranan asina. Kon importante abo ta mira esaki? Koperashon den Reino ta importante. Si e koperashon ei tin ku bai ku entregá bo outonomia, anto tin ku hasi algu na esei. Esei penta pará p'e. Lokual ku ta koperashon den Reino, 100% e tin ku bai si a base igual. P'esei nos a bisa renegoshá, renegoshá ku konfiansa, renegoshá ku konosementu, renegoshá ku eksperensia. Partido pen tin esei. Mi ta imaginá pa re negoshá, señor Susan Camila Joenber mester ta na mesa, si no e kos no ta bai bon. Bon, ami. Den mi net awor. Sí, mi ta, mi ta, mi ta komendé bo. Ey, éxito p'e dia djawe. Anto laga nos bisa nos ta torna kalke dje otro urna nan. Si ke laga mi bisa bo, mi ta animá bo sigui kubri e dia djawe, un dia iluminá ku sivismo. Sigui kubri pa hendenan mira ku Kòrsou tin futuro, Kòrsou tin demokrasia, Kòrsou lo bai dilanti. Ora nos pasa henter e proseso aki lo mi ke kombersá ku bo riba uitzending un dia. Sí, semper. Bon? Ok. Ey, danki. Sigur. Di gos bon. Ke mendishonnan nos ta den área di Santa Maria kinan a wak autonan ta yegando tiki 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 ke men di kaya ta birando druk anto hendenan ta bin foto. Laga mi daba un bista di pafó di e urna bo ta mira e bòrchinan dòrná por ta poko ménos ku lokual ku nos ta kustumbrá kuné. Mi ta masha kontentu mes di mira ménos bòrchi di palu, ménos waste, paso ménos kos di tira afó. Aki ratu Mi ta spera ku esnan ku tin bòchi di palu òf karton tòg usa esakinan pa recycle pa asina nos por mantené nos medio ambiente un poko na òrdu. Segun mi, Steven, e koe ta un punto ku boso no mester haci hopi fuerte komo polítiko, bo sa, recycling paso a manera mi a bisa ayer den un live, ami ta konsiderá ku bosan ta fayando enormemente komo polítiko ku e sistema di bòchi grandi ku tipo di konai ke Dubai ta waste e kos di tantu. Pa kolmo, ora ku pueblo ta bai karnaval, nan ta traha un stelahe, nan tin ku paga prekario. Bosan ta kohe pone yen porkeria grandi kaminda sin paga nada. Anto pa bosan bay ta kere bosan mes kobra un salario despues. Ta kese ta? Pa bisa un par di kos na final ku ta dura. Nan mi bira otro mano pe solo. Si. Well, wak, sowieso e covid aki a pone ku nos ta tin un elekshon hopi diferente. Nos ta tin menos waste di sèn. I mi ta kontentu pa ku esei, pasobra de fakto nos a trese e gastunan di un elekshon hopi abou. Pasobra bo mes sa, esun ku mi gusta kritiká ei a pone tur hende den kurso di añanan subi gastu enorme. Gerrit Schotte a partido MFK bo ke bin. Sí, pasobra nan a bin ku un swing nobo den elekshonnan i nan a hisa e bar. Bo por hisa e bar den kalidat, pero ora bo hisa e bar tambe e den kantidat hopi grandi anto eri lo a pone tur hende gasta mas hopi sèn den elekshon de fakto sèn ku nos ta tin. Dus mi ta kontentu si ku covid a pone ku nos tur mester a bai hiba un kampaña ku hopi ménos kapital finansiero. Abo lo por bisa kuantu sèn pa su kampaña sali? Esei ta e waste di mas grandi ku nos a mira ku nos no a hasi di aki. Bo por bisa kuantu sèn pa su kampaña sali? Boso no ta tribi bisa? Ami ta tribi di bisa ku nos a hiba un kampaña di mas barata pa par. Sí, pero e sifra. Den, den, Sifra. den. Ta binti aña mi tin ego sifra. Nos no a pasa dos sinkuenta. Boso no a pasa dos sinkuenta. 250 mil heldu, sí, esa palabra. Ok. Sí, pero. So, ma, ma yega, ma yega mira hopi otro cifra. Sí. Y mi por deducí tambe cu, Mi sa cu mi tin un mi kerebu. por, mi por, no, no, te real. Sí? Sigui gaña, no puede ser sigui gaña. No, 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 no. Mester sigui gaña. Lider di Señora. campaña mi ta ta, dus Señora. mi, mi sa di ki mi Mester ta papia. sigui gaña e pueblo. Punto ta cu ma yega mira hopi cifra hopi mas halto. Sí, pero Y, ma kende nan ta bisa ta mas o menos 200 mil euro pa un asiento. Un asiento bo sende saca awor, ento. Un asiento nos ta saca. Si nos saca seis, ami ta e mihó lider di campaña ever. Bon, manera mi a bisa bo ayer, si boso nan saca menos di loke boso tin awor, boso tin seis, toch? Si boso nan saca sinku, pa kuater aña largu lo mi bati bo ku tabo i bo para atras. Bo no ta skapa na mi man e ora ei. Bo comprende? Anto, si, nos tin hopi hende testigu, paso mi ta bisa ku nan manera nan ta den aire pa nos hende nan ta testigu di lokual ku nos ta papia. Awor, e kampaña digital, bo ta haña ku el a duna resultado, òf ya, resultado nos no sa, pero ta esei ta lokual ku a tuma over. Mi ta spera ku esei ta bai bira e futuro. E tabata un bon kampaña pa nos tur, mester a drenta den kualke studio i hasi hopi mas in-house i hopi mas produkshonnan ku riba medianan manera abo a probechá di esaki grandemente. Bon ku nan ta tei, pasobra abo ta tei kaba i pasobra abo a premirá e trend. I hopi nan a e kos a bira digital nan tambe pula riba bandwagon wak si nan tambe por kopia copy paste. Awor mas gusta kos di copy paste. Hopi bia ora bo mira den un kampaña nan kopia bo manera mi a mira e hende kopia par Pete aki nan a bin kopia loke nos tabata hasi den kampaña aki bo ta mira ku abo ta e trendsetter abo abo por mira dilanti i esei ta un di e forsanan di Partido Par si wak dilanti. Sigur, esei ta un di e forsanan nos tambe a proba esaki. Bosnan tambe mi ta un gradisibo ku a forma parti di nos awor aki anto manera mi ta bisa den aña ultimo dianan aki tur lokual ku nos a gana. Nos no a bai Spaña bai Keiru, nos ta bin ke bek den Kòrsou den komunidat. Ma bin traha duru kinanan, anto pa mañan ku Dios kier mi drenta mi avion bai bek kaminda ku mi ta bai sigui traha mas duru, paso lo bo no kere ku djamas mi ainda mi tin ku bai traha. Increíble. Serio. No, mi ta ahí con Serio. mi ta ahí con Con kita futuro, ta nos mester di internet stabil Sí. pa tur e kone ki ta posibel. I si ta na par nos ta sigui traha. Den próksimo gobernashon, próksimo parlamento, so abo pa keda ainda ku e deseo di bira hèf men próksimo gobièrnu? Sí. Sí? Sí. Ke men nos por topa na Hulanda próksimamente sinta. Abo si ta pone mi mailing list di prensa komo hèf men? Òf bo tambe ta manda nan kita mi? Ai, ai, no, abo ta sigur. Ami ta sigur? Ok, bon. Awor, den próksimo parlamento no, bo no ta kere ku awor si ta ora pa pueblo sa kiko a pasa ku Flow, kiko a pasa ku CMC, e tipo di kosnan aki, pasobra bo stan a skonde kon a pisa pa pueblo. No, bo ya bo ta tira otro bom atrobe, otro bom den koe. No, mi kier sa ku tin hopi kos. Nelson Piar a eduká mi. Sí. Den kada pregunta tin tres bom. Sa di ke. Awo, tin tin hopi tin hopi momento naturalmente ku tin hopi kos ku nos tin ku onderzoek. Eigenlijk kasi bo ta mira ku e kapasidat di kosnan ku mester wòrdu investigá mas ayá, e kapasidat kasi no t'ei. I pasobra tin hopi kos ku nos dilanti ku nos tambe tin ku hasi. Dus mi ta kere ku diferente kos ta historia lo bai investigá nan i nos tin ku wak futuro, nos tin nos dilanti hopi kos difísil pa solushoná i e voto di awe ta bai pone ta kua tin ta bai pone su mes i tackle problemanan ku nos a schuif nos dilanti pa dekadanan. Pero tin problemanan ku bo ta konsiderá ku e koalishon aki a schuif? Pasobra nan mi bisa por ehèmpel CMC bo san a heredá e problema di CMC. Bo san, si bo san hered'é bo san, no bo san a kab'é pero bo san e resultado pa pueblo. No, pero nos ta kla, nos a kab'é i nos a sòru pa e gastunan di konstrukshon no subi mas ku doshen, paso manera e kosnan ta bai lo el a bira kuater Unda, shen. unda, unda nos haña e sèn por fin? Bo ta kòrda kada kos ku lo tin ku gobernador a kai aden ku no por a bai buska sèn. Unda nos haña e sèn por fin? Anda UTS tòg? Ke men paga e pueblo. No, ta fia, bo tin ku paga e bèk si. Ok. El a sali for di e pòtje ei, pero bo tin ku paga e bèk. Pero yo ei ta kuantu nos ta bende UTS, unda sobrá sèn ta? E koi mes, dikon nos no haña klaridat riba e koi? Kiko di deal ku a hinka den kontrakt? UTS no tin nada di inklaridat. Gewoon e sèn ta drenta na kouta i i a usa un pida ora nos tin ora nos ta tin shortage, dus tekort na sèn. a fia for di e pòchi pa kaba e hospital, sino e gastunan di bou di hospital lo sigui subi dor di claim. Dus nos a kap'é. Awor aki e trabuco ku tin nos dilanti ta baha gastu di salubridat. Ta un di e kosnan di mas difísil ku nos tin ku bai hasi, e e gobièrnu ku ta bin. E gobièrnu ku ta bin aki ta hende den masha hopi kos difísil pa hasi. P'esei nos tin ku vota pa hende ku por wanta tormenta, pasobra ta tormenta ta bin. Inkluso Kai na manera crítico cu ta bin tormenta e mandatario, laga nos bisa su su posibilidad di drumi anochi, pasobra ta decisionnan hopi duro tin cu bai kai. Y dus cualke mandatario cu ta bai sinta hopi, cualke grupo di parlamentario tambe Kada dia lo ta bai ta un dia. E promé dos añanan ku nos dilanti ta dos añanan super fuerte pa nos tur, p'e mandatario, p'e minister, p'e parlamentario i pa henter pueblo di Kòrsou. Pero e lo ta pa nos mihó si, pasobra problemanan nògmas ku nos ta skùif nos dilanti pa dékadanan, awor ki nos tin ku bai atendé nan. No tin awa pa laba, nos tin ku bai atendé nan. i nos lo sali mihó for di esaki. Esei si. Papiando di papiando di mandatarianan ku durmimentu anochi, mi tin masha gana mes mañan ku Dios kier pa santa selebrá. Mi sera konosí ku Meneer Stephen Cruz. Pasobra hopi hende kere ku mi a sinta dor mas subi riba dje manera el a sinta, pero ya, ta trabou di pueblo ta bin traha, mi tin ku atendé Cuba, pero pa mi, pa nos klira koe, pasobra no ta nada personal, no. Mi di, e meneer tin yen koe splika mi, mi ke pa splika mi e kaso ku Wes a papia di dje siman pasá ei, ku tin un voorlopige vonnis, ku pueblo no a sa di e kaso ei. Prensa no a kubri e kaso ei atòl. Ami a haña dokumentonan, mi di, bo sa di mi, mi ta skonde nada, ma Isa pone, anto mi no ta duna komentario. Sí. E vonnis gewoon ta interesante pa mira, pasobra de facto e vonnis ta mustra na kla ku gobièrnu i gobièrnunan di turno no ta kumpliendo ku loke enseñansa ta pidiendo i tin derecho riba dje. Esei basically wes a bisa. Awor e ta bira un diskushon interesante ku bo por tin derecho riba. X, Y ku Z, pero si no tin e sèn pa paga loke abo tin derecho riba dje, kon nos ta kumpli ku e derecho? Nos ta dispidi un poko tambe, no? Ora nos mira ku minister yu di kantor nobo, sa kende banda ya, kon ei ta. Ai no ta kon chikito. Si, si, pero Steven, si mi puntra hende den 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 rei akinanan, bo ta haña 10,000 euro pa yu di un kantor, kos chikito e ta spanta. Si, pero si bo no tin otro lugá pa sinta. Ta unda sinta tur e tempu anto? Unda Alcalá sinta tres aña? Unda Johanat komo komo waarnemer ta sinta dies luna ora ei anto? Afan, esei ta pida nan riba begroting ku no ta hasi hopi diferente. Loke ta hasi gran diferensha ta gastunan operashonal, gastunan personal, gastunan di material, esei ta e kosnan grandi. Kual nos ta pone 240 miyon pa aña Enseñansa. den enseñansa. Sí. Ta hopi sèn. Sí, sí. Bon, mañana ku Dios ke kuator nos tin un entrevista na e skol di Pastor Remy, mi komo ta un modelo school ku no ta en subsidio di gobièrnu pasobra el a nenga di bira un school bestuur mas. El a bisa tin nuebe òf dies kaba e no ke bira un mas. Dus mañana nos ta bai kòmbersá hopi ekstenso riba enseñansa den práktika manera ta bayendo pasobra mi a kana den skol mi no hiba un entrevista kuné òf kòmbersashon amplio kuné pero mi ta bai papia kuné pa mi sa kon nan si a logra yega na e model school aki sin subsidio di di gobièrnu anto kobrando 500 florin pa luna anto 30 florin di OB ke mindi. Wak, loke tur kos bo papia di enseñansa in ieder geval ta duidelijk door di e koho ku tin riba mesa Dor ku e trahamentu huntu ku Hulanda ya nos a haña 30 miyon, Sí. ta 60 miyon florin, dus 30 miyon euro nos a haña kaba pa drecha infrastruktura na skol i drecha ya aki aya kosnan di infrastruktura di skol. Nan bisa. Sí. I esei ta importante pasobra bo ta mira ku no solamente. Tambe y tambe Sint Maarten. Dus e trahamento hunto den Reino ta bai bira importante y mester bolto bek fe koe sobra e partidonan ku ta fasilita esaki ta e partidonan ku lo hasi Kòrsou un fabor. E partidonan ku ta obstruí esaki y ku bai kontra di dje asta bai bringa ku Hulanda, buska problema, buska aproyo, diskutí, hinka pia, obstruí, tur sort di kos bo a mira den kurso di tempu. E gruponan ei no ta bai hasi Kòrsou un fabor. Òf nan tin ku kambia nan aktitut. Ami gusta pa bo ta skèrpi ku hulandes, pa bo ta fuerte, bon den debate, bin bon prepará ku bo puntonan i bo argumentonan, anto ei bo ta haña rèspèt. Si bo bin bati man riba pechu, manda palabra grandi i kana bai, nos no ta yega. No ta yega, no. Nos no ta bai yega. Oké, lali lali. No, i e hulandes di awendia ta otro tambe. Por ta e hulandes di 30 aña pasá, 40 aña pasá, si, si bo rabia, e ta manera sinti un manera un schuldgevoel door mm -hmm. tur kos ku nos a pasa den nos historia. I Hulanda ta den gabinete rechts rechts awoki. Anto ta keda asina asina. Awoki nos tin kabinete Rutte 4. Sí. Esei ke men ku e rechtse manier van handelen a wòrdu internalisá na Hulanda. Esei ke men ku e rechtse figuur ku tin sintá bo dilanti ei pa negoshá kuné, en tin kunes. En tin kunes ku historia tampoko. Ta duru duru ta bai riba bo, anto nos mester di un kontesta otro ku nos e kontesta ku nos ta tin e último 20 aña. Ban ban finalisá. P'esei mi ta mira señor Rhuggenaath su trabou ta hopi importante p'e sigui kuné. Ban finalisá pasobra bo ta yegando bo drenta urna. Mi tin un pregunta mas interesante. Bo sa mi ta buska keda den final semper. Ora bo ta ban di snipweg ni kua urna bo ta usa i banda nan? Ah, pa mi sa. Mi ta para wak. Mi wak si e aña aki tambe mi ta bon. Bo comprende? Ah, bo ta kere mi ta topa e aña aki tambe? Steven, kiko bo sa si ku señor Alcalá wale? Dikon el a bai asina aki? Nunka mi puntra be koy. E ta vota para we? E ta vota para. El a bisa bo ku e ta vota para? Nos stim'é hopi i el a bira víktima di un. Di su partido. No, no, di un hende ku hasi aangifte kontra dje. No, pero bo sa andaba lag'é kai manera patia bèrdè. Hopi minister ku ta tin tur sort di kos riba nan Bo, nòmber. bo primer minister sa kefe kantor. Niun hende no a hasi aangifte riba un chambonada asina. I bo ta mira ku esun ku hasi aangifte kontra dje a aktua kon di mala fe. Bon. Nos ta tin kantidat di minister ku ta presidente di tur sort. Bon. Ey, Jonah, nos ta kere te kinanan, nos ta bai ya pa nos bai siguiente urna. Éxito na un di sí, kon ta bai? Bon. Ku Menki Royer. Ok, señora keda tur tur ku Menki Royer. Éxito na tur ku ta bai vota we. Sana nos ta bai sigui riba kaya, Netty ta riba kaya, Remy ta riba kaya, mi tambe ta riba kaya. Ban pa bai, awe ta dia di vota.